Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Wa huwas sami'ul 'alim. Muslimin muslimat para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Dipanjatkan doa agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kita kefahaman terhadap ajaran agama kita dan memberikan pada kita ilmu, memberi kemudahan pada kita untuk mempelajari ilmu berkaitan dengan firman sucinya. Mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing. Mohon pada Allah agar kita diberi kemampuan untuk mengikhlaskan niat dalam semua amalan. Karena hanya amalan yang diniatkan dengan ikhlas lillahi ta'ala sahajalah yang akan dinilai dan akan bernilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Memohon keizinan pada Allah untuk melakukan setiap amalan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan nama-Mu, ya Allah, yang Maha Pengasih, lagi Maha Pemurah. Kami hendak melakukan amalan semua ini pagi hari ini, dan kami niatkan semata-mata kerana-Mu, lain tidak. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita Surah Hud. Hari ini kita akan baca sama, pelajari sama ayat yang ke-87. Rangkaian ayat yang masih berkaitan dengan kisah Nabi Syuaib alaihissalam dengan kaumnya di negeri Madyan. Panjang lebar Nabi Syuaib menyeru kaumnya kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai hujah, dalil, alasan yang boleh dikatakan lebih daripada mencukupi, tetapi mereka tetap sahaja menolak kerana hati mereka telah mengeras. Contohnya dalam ayat yang ke-87 ini, respon kaum Nabi Syuaib terhadap dakwah Nabi Syuaib benar-benar amat-amat keterlaluan. Saya ulangi, amat-amat keterlaluan. Bagaimana kebenaran yang begitu nyata dengan alasan yang begitu terang, bukti yang lebih daripada cukup yang disampaikan oleh Nabi Syuaib, tapi mereka telah menolaknya. Dan salah satu daripada ucapan penolakan mereka ini benar-benar sangat-sangat keterlaluan. Allah rakamkan dalam ayat 87 umpamanya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ya Syuaibu asalatuka ta'muruka an natsruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rasyid. Qalu, mereka kaum Nabi Syuaib berkata, Ya Syuaibu, wahai Syuaib, asolatuka, adakah solatmu? Makna harfiahnya. Adakah seruanmu, ajaranmu, keyakinanmu? Makna yang lebih luas. Ta'muruka, yang menyuruhmu.
Anat ruka ma ya'budu abauna. Untuk kami meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh tok nenek moyang kami. Syuaib. Kami kaum yang sangat-sangat menghargai dan menghormati warisan tok nenek moyang. Apa yang kami lakukan ini warisan tok nenek moyang kami. Dahulu mereka menyembah kepada benda-benda ini. Kami sebagai anak cucunya mengikuti jejak langkah mereka. Mengabdikan diri kepada Tuhan-Tuhan yang dahulu tok nenek moyang kami pun mengabdikan diri. Sekarang pertanyaan kami kepadamu, wahai Syuaib. Kamu melarang kami, kamu menyembah Tuhan kami, atau kamu menyuruh kami untuk meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh tok nenek moyang kami ini, agama kamu ke yang suruh kamu? Macam itu rupa-rupanya agama kamu, ya. Agama kamu rupa-rupanya menyuruh engkau untuk melarang kami menyembah Tuhan-Tuhan yang disembah oleh Tuhan kami. Iya, begitu. Mereka fikir buruk sungguh agama yang kamu anuti. Buruk sungguh keyakinan yang kamu sampaikan pada kami. Sehingga beraninya kamu melarang kami untuk mengikuti jejak langkah tok nenek moyang kami. Keras kan? Respon kaum Nabi Syuaib kepada Syuaib. Au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Solat engkau ke? Tuhan engkau ke? Keyakinan engkau ke Syuaib? Yang menyuruh engkau untuk melarang kami melakukan apa yang kami kehendaki terhadap harta kami. Ini harta kami. Kami cari susah payah. Terpulanglah pada kami, hendak kami lakukan, hendak kami buat seperti apa terhadap harta kami. Kami nak makan, kami nak jual, kami nak buat macam mana cara kami mencari, bagaimana kami menggunakan, kamu tak perlu campur tangan. Ini hak mutlak kami. Selama ini kami bebas berusaha macam mana nak cari harta dengan cara yang mudah dan senang dan dapat pulangan yang banyak. Selama ini kami bebas nak gunakan untuk apa harta-harta ini, terpulang pada kami. Ini harta kami, ini kami yang cari. Tiba-tiba engkau buat peraturan. Ini boleh, ini tak boleh. Ini jangan buat. Ini dilarang. Macam itu ke agama yang kamu nak beritahukan pada kami? Keras sungguh ini. Ini bermakna mereka melihat agama Nabi Syuaib ini langsung tidak ada nilainya bagi kehidupan mereka. Begitu maksudnya. Kamu suruh kami menerima ajaran kamu, ajaran agama kamu, wahai Syuaib. Sedangkan agama kamu, keyakinan kamu, dakwah kamu melarang kami mengikuti jejak langkah atau nenek moyang. Kamu mau kami mengikuti, menerima ajaran kamu. Sedangkan ajaran kamu melarang kami bagaimana kami cari harta, macam mana kami menggunakannya. Selama ini kami bebas, tak ada orang yang menghalang, tak ada orang yang tak puas hati. Macam inilah memang tradisi masyarakat kami.
Jadi nampaknya ajaran kami ini langsung. Bagi kami tidak ada nilainya sama sekali. Menguntungkan sama sekali tidak ada. Merugikan ada. Menguntungkan sama sekali tidak ada. Bercanggah sama sekali dengan keyakinan kami selama ini. Innaka la'antal halimur rasyid. Sesungguhnya engkau ini, sungguh engkau orang yang halim, penyantun, rasyid, yang bijaksana. Nah, ini yang saya kata menyakitkan tadi. Mereka menolak ajaran Nabi Shu'aib. Ya. Mereka memandang, melihat agama, dakwah Nabi Shu'aib ini tidak ada manfaat sama sekali bagi mereka. Merusak ada. Kedua. Dari ucapan mereka, maknanya mereka yakin Nabi Shu'aib ini orang yang tak betul. Tak apa tujuannya. Tiba-tiba mereka kata, sesungguhnya engkau ni orang yang penyantun, penyayang baik hati sungguh ya engkau ni. Ambil berat kepada perbuatan kita ya. Selama ni tak ada orang yang tak kisah kepada kita. Engkau ni ambil berat, maknanya engkau ni orang yang baik, wahai Shu'aib. Engkau ni orang bijak nampaknya. Engkau seorang tiba-tiba engkau saja yang berani mencoba mengatur kehidupan kami. Kan semacam pujian kan. Kau ni orang yang halim. Kau ni. Ya sekalian, Ibnu Katsir berkata, ucapan kaum Nabi Shu'aib seperti mana yang Allah rakamkan dalam ayat yang ke-87 ini, ucapan yang mereka ucapkan ala sabilit tahakkum wal istihza namanya. Kata Ibnu Katsir. Ucapan ini mereka ucapkan ala sabilit tahakkum wal istihza. Bukan nak memuji Nabi Shu'aib ketika mereka kata engkau halim, engkau rasyid. Tapi itu tahakkum wal istihza. Satu hinaan. Satu sindiran hinaan. Tahakkum. Sarkazm lah. Sarkasmo. Sindiran. Sarkasmo. Sarkazm. Ai qalu dzalika ala tahakkum binabihim. Mereka ucapan itu dengan niat, dengan tujuan nak menyindir, mengejek, menghina Nabi mereka. Wal istib'ad li ijabatihim lahu. Mereka ucapkan itu nak memberi mesej kepada Shu'aib bahawa mereka tidak mungkin hendak menerima ajaran Nabi Shu'aib. Tak mungkin. Istib'ad. Mustahil. Hai hata. Kalau dalam bahasa kasarnya, wahai Shu'aib, kalau kamu fikir kami terpengaruh dengan ajaran kamu, seruan kamu, ajaran kamu, bla bla bla, kirim salam lah. Istib'ad, kirim salam je lah. Mimpi di siang hari engkau, wahai Shu'aib. Istib'ad. Jadi, qabbahumullah. Ya, Allah burukkan keadaan mereka. Itu yang saya tadi. Ayat ini, ayat ini sebut tadi satu ungkapan yang sangat keji, terlalu amat keterlaluan, yang mereka ucapkan terhadap Nabiullah Shu'aib alaihi salam. Baik, mereka kata as-salatuka tadi. Adakah solat engkau? Solat di sini mana ayat Qur'anaka, bacaan engkau, ya dakwah engkau lah, seruan engkau itulah. Pegangan agama engkau itu. Yang menyuruh engkau supaya kami meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh tok nenek moyang. Berhala, batu, patung.
Atau supaya kami meninggalkan cara yang selama ini kami lakukan ketika kami mencari harta, ketika kami menggunakan harta. Kami selesa dengan cara seperti ini. Inilah cara yang telah diterima pakai oleh seluruh masyarakat kami. Cara berniaga yang dapat untung, yakni tatfif lah. Kalau nak jual, tipulah sikit-sikit si pembeli itu. Kalau nak beli, tipu jugalah si penjual sikit-sikit. Maknanya ketika kita menjual pun untung, ketika membeli pun untung. Sementara orang lain, semasa beli dengan kita, dia rugi, menjual dengan kita pun rugi. Inilah cara yang kami amalkan, yang diterima pakai oleh semua kita dalam dunia perniagaan. Dan setelah kita untung banyak, terpulang kepada kita. Nak gunakan untuk apa harta sebanyak ini? Peraturan ini kami dah terima pakai. Semua orang setuju, tak ada pun yang berasa teraniaya. Tiba-tiba engkau kata ini tak boleh, ini tak boleh, tak boleh. Dan kamu mengharapkan kami terima peraturan kamu yang baru ini. Tidak mungkin. Engkau mimpi di siang hari. Subhanallah. Keras sekali. Ya. Penolakan mereka sangat-sangat keras dan menyakitkan. Masih kata Ibnu Katsir. Wasnadul amra ila salat min baini sa'iri ibadat allati kana yaf'aluha li annahu alaihi salam kana kathirus salah wa kanu idza ra'au yusalli sakru minhu. Dalam ayat ini kaumnya menggunakan kalimat as-salatuka, adakah solatmu? Kenapa kaum Nabi menyebut adakah solat engkau? Kata Ibnu Katsir, mereka menyebut solat berbanding ibadah-ibadah lain yang pernah dilakukan oleh Nabi Shu'aib, kerana Nabi Shu'aib ini dipercayai kana kathirus solah. Nabi Shu'aib ini orang yang dikenal sebagai orang yang rajin solat. Ya, tentulah solat pada zaman itu. Caranya bagaimana? Seorang Nabi yang amat dikenali sebagai yang rajin melakukan solat. Dan setiap kali Nabi Shu'aib ini solat, kaumnya pula melihat, mereka akan ejek. Mereka permainkan. Nabi Shu'aib akan mereka jadikan sebagai mangsa bulian. Mangsa buli mereka. Dan tiba-tiba Nabi Shu'aib selepas dikenal sebagai orang banyak rajin salat, berdakwah. Kamu jangan buat macam ni lah. Janganlah niaga macam tu. Janganlah macam ni. Jadi mereka menolaknya keraslah. Kalau dalam bahasa sekarang, ya mas sekalian ya. Minta maaf ini kalau dalam gunakan bahasa sekarang lah. Kaum Nabi Shu'aib ini akan kata begini. Shu'aib, kami berniaga dengan cara begini ini untung banyak. Dan semua kami selesa dengan cara kami ini. Apa kamu fikir bila kami terima dakwah kamu, solat, dengan solat kita boleh cari dapat duit banyak? Itu kalau dibahasakan sekarang macam itulah maksudnya. Kamu fikir dengan rajin solat tiba-tiba ada gunung bertukar jadi emas. Lapar jadi kenyang. Miskin jadi kaya. Hanya dengan solat. Dan kamu suruh kami untuk mendapatkan harta yang banyak dengan solat seperti yang kamu lakukan. Kadang-kadang terdengar juga orang begitu hari ini ya mestian.
Kau fikir dengan solat rajin boleh kaya? Aduh. Kamu fikir kalau kamu tak menipu, kamu akan dapat untung. Zaman sekarang kalau tak ada menipu, mana boleh? Ini warisan cara berfikir kaum Nabi Shu'aib. Mereka hanya yakin untuk mendapatkan keuntungan yang banyak, mencapai keinginan, suatu keinginan, dia mesti berani melakukan segala cara. Menghalalkan segala cara. Jangan terlalu patuh taat kepada peraturan. Lebih-lebih peraturan agama. Begitulah degilnya kaum saat itu. In kanat salatuka ta'muruka bidzalik, Shu'aib. Jika benarlah karena solat yang kamu rajin melakukan itu yang menyebabkan kamu berani melarang kami ini, suruh kami begitu, larang kami yang ini. Fahiya fi nadorina sholatan batilah. Tahu tak? Solat kami melakukan itu menurut pandangan kami, Baik Shu'aib, solatun batilatun. Itu solat yang salah. Solat yang kamu lakukan itu bagi kami solat yang salah, cara yang batil. Dan solat yang salah itu pula yang menyuruh kamu, melarang kami ini, menyuruh kami ini. La wasna laha indah. Tak ada nilai sama sekali solatmu dalam pandangan kami. Kami tak nampak apa kebaikan solat yang kamu lakukan dalam hidup kami ini. Tak ada. Bal nahnu naraha launan min alwani jununika wa diyanika wal iyadu billah. Bahkan kami melihat Shu'aib dengan solat yang kamu lakukan tak reti-reti itu. Sedangkan solat itu menurut kami solat yang batal, tak ada nilai sama sekali. Bahkan dengan solatmu yang rajin itu, kami melihatmu. Kami memandangmu. Dan juga memandang solatmu. Launan min alwani jununika. Itu salah satu daripada jenis, salah satu daripada warna, minta maaf, kegilaan kamu. Kamu ini sudah dijangkiti penyakit junun. Gila, wahai Shu'aib. Dan penyakit kegilamu itu bermacam-macam warna. Salah satunya yakni solatmu. Jadi solat yang kamu lakukan itu kami melihat itu bukti kegilaan kamu. Penyakit gila kamu. Keras kan? Ya. Hinaan mereka memang sangat keras. Sebab itu jika mereka kata, tiba-tiba mereka berkata, sesungguhnya engkau sungguh orang yang halim, sungguh orang yang rasyid, itu bukan puji-pujian. Itu bukan bentuk pengiktirafan mereka bahawa Shu'aib itu orang yang baik. Bukan. Walaupun ucapan mereka, engkau ni halim, engkau ni rasyid. Itu namanya istihza. Itu ejekan. Itu tahakum. Itu sindiran keras yang sangat alay. Aja. Ada orang tak betul. Lalu kita ingatkan dia. Maksudnya kawan lama, kita dah faham benda itu. Karena kita belajar, kita sudah boleh faham mana betul, mana salah. Ketika ada kawan buat kesalahan, kita tegur dia lah. Kawan, ini tak boleh ni, ini salah ni.
Ini dah tak selari dengan syariat ini. Sepatutnya begini. Ya, kawan tu masih takut lama. Walaupun kita memberikan nasihat dengan ikhlas, dia jawab dengan apa? Begini ya, nak beritahu awak. Awak ni barulah mengaji semalam petang. Dah berani nak tegur kita. Inikah berkat rajin kamu mengaji seminggu dua ini, sehingga sekarang sudah mulai berani memperbetulkan Quran kami. Sebenarnya teguran kami itu bagi kami tak ada nilainya. Terpulanglah pada kami nak buat apa yang kami suka. Kalau rasa-rasalah bro kami ni orang yang tidak baik, ya sudahlah, pergi sajalah. Kan kamu sudah menjadi orang yang baik-baik. Kenapa kamu masih mau terus bergaul dengan kami? Yang menurut kami jahat. Kamu kan orang baik-baik. Kamu sudah mengaji, kamu sudah begini. Sudah alim, kamu sudah. Tengok. Apa itu pujian? Lain kali mungkin kita sedang sembang, sedang borak tu, dia sedang borak, kita datang pula. Dia tegur pula, kawan-kawan, ada ustazah datang ke tempat kita. Jangan. Hati-hati ya, dengan kita sekarang ni sudah ada ustazah. Itu pujian atau hinaan. Itulah namanya tahakum, itu namanya istihza. Jadi kalau orangnya pun dipandang hina seperti itu, dengan kata-kata yang nampaknya pujian, hati-hati ya cakap ya, di tengah kita ini sekarang sudah ada ustazah baru. Dengan kata yang memuji, seolah memuji, tapi hanya menghina. Jika orangnya pun sudah dipandang hina dalam pandangan mereka, bagaimana mungkin mereka akan menerima ajarannya, tegurannya, walaupun seikhlas mana sekalipun. Wa'iyadzubillah. Jadi innaka la antal halimur rasyid itu ziyadatun minhum fis sukhriyah. Jadi keseluruhan ayat 87 ini yang diucapkan oleh kaum Nabi Syuaib, kesemuanya dari awal hingga akhir itu sebenarnya tahakum dan istihza. Celaan dan hinaan mereka kepada Nabi Syuaib. Bila orangnya pun sudah tidak dihargai, bila penyampainya pun sudah tidak ada nilainya pada mereka, apalagi ajarannya. Itu ajarannya dianggap, itu ada salah satu contoh penyakit kegilaanmu saja, wahai Syuaib. Wal'iyadzubillah. Itu ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tafsir As-Sa'di. Mereka kata, qalu ya Syuaibu as-salatuka ta'muruka an natruka ma yabdu abauna. Maksudnya apa? Qalu dzalika la tahakkum bi nabiyihim bal isyab biyadi, sama dengan Ibnu Katsir tadi. Terus terang jamaah sekalian, biasanya kalau tafsir yang saya baca, katalah contoh ini ya, Ibnu Katsir, tafsir As-Sa'di, bila mentafsirkan ayat itu sama, biasa saya sebut yang satu saja. Ya, kenapa mesti disebut semuanya ya kalau maksudnya sama. Ibnu Katsir mentafsirkan seperti ini, As-Sa'di mereka seperti ini, katalah. Tabari mereka seperti ini. Ya, biasa menyebut satu saja. Yang satu itu saya anggap mewakili semua. Karena penafsirannya sama. Itu cara saya. Kecuali nanti kemudian ada mufasir yang memberi penafsiran dari aspek lain. Itu baru dibuka. Sehingga kita mendapatkan penafsiran yang beragam untuk satu-satu ayat. Tapi kalau satu ayat ditafsirkan oleh 5 orang mufasir dan tafsirnya sama, kita hanya perlu menafikan, memberitahu satu saja. Tak perlu 5-5 diberitahu. Kan sama. Itu maksud saya.
Bukan maknanya memandang yang lain tidak penting. Ya, benda yang sama kenapa mesti tidak? Ada 5 benda yang sama, takkan perlu disampaikan semuanya. Itu biasanya yang saya lakukan. Jadi dalam hal ini tafsir Sa'di sama dengan tafsir Mukatsir. Tahakkum, istihza, dan menunjukkan bahawa mereka ini tidak mungkin, jauh sekali, akan menerima ajaran Nabi Shu'aib alaihissalam. Wa ma'na kalami ai annahu la mujib li nahyika lana. Maksudnya, Shu'aib, kami nak beritahu kamu. Ucapan kamu, dakwah kamu, teguran kamu, larangan kamu, perintah kamu kepada kami tidak ada artinya sama sekali. Cakaplah hingga berbuih. Langsung tidak akan mempengaruhi sedikit pun perbuatan kami. Wa'iyadzubillah teman-teman. Illa annaka tusalli lillah wa ta'abbadu lahu afa in kunta kadhik afa yujibu lana anuka ma ya'budu abuna. Bahkan kami ingatkan pada engkau wahai Shu'aib. Dalam tafsir, tambahan dalam tafsir As-Sa'di. Jika sekiranya solatmu itu semata-mata kerana Allah. Jika sekiranya solat yang kau lakukan itu semata-mata kerana Allah. Yang kamu percayai. Dan jika semata-mata kamu menyembah itu hanya kepada Allah. Tuhan yang engkau percayai. Jika semuanya keadaan seperti itu, apakah itu bermakna kami akan meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh tok nenek moyang kami? Kemudian kami mengikuti kepada kamu? Apa kewajiban kami? Apa sesuatu yang mewajibkan kami untuk memilih jalan seperti itu? Jika kamu solat kamu lakukan untuk Tuhan kamu. Kamu nyembah untuk Tuhan kamu yang kamu yakini. Apakah ini bermakna kami wajib meninggalkan Tuhan-Tuhan tok nenek moyang kami dan ikut Tuhan kamu? Masing-masinglah. Kamu solat untuk Tuhan kamu, kami tak larang. Kami solat untuk Tuhan kami yang disembah oleh Tuhan tok nenek moyang kami, pun janganlah engkau larang kami. Begitulah maksud itu kata As-Sa'di. Nampaknya mereka memang tak mau diganggulah. Sehingga mereka tidak mau mengganggu Nabi Shu'aib. Ya, mana Shu'aib kau sembah seorang-seorang lah. Kau pakai sendirilah ajaran kamu itu. Kamu kata itu betul, ya pakai sendirilah. Kamu kata itu salah, ya sudah pasti tak payahlah mengajak kami untuk mengikuti ajaran kamu. Kamu tak ada hak. Itu kayak mereka sudah menciptakan pagar. Mereka sudah menciptakan dinding pembatas dan sempadan. Jangan lepasi. Ini kawasan kami, itulah kamu. Sudah. Jalan masing-masing. Mereka sudah menutup diri. Kalau Nabi Shu'aib terima seperti ini jemaah sekalian, lalu buat apa? Nabi Shu'aib disuruh Allah jadi utusannya. Bila utusan, mana mesti menyampaikan perutusan Allah. Dan perutusan Allah mesti disampaikan keutamanya kepada mereka yang belum menerima. Yang sudah menerima, ya macam mana nak dengarkan apa lagi? Jadi kalau Nabi Shu'aib kata terimalah pikiran kaumnya ini. Sekarang gini Shu'aib, kita buat dinding lah pembatas. Kami tak akan masuk kawasan kamu, kamu pun jangan masuk kawasan kami. Masing-masing lah. Kalau Shu'aib terima seperti ini ya sekalian. Ya, Nabi Shu'aib gagal menjadi utusan Allah. Karena setiap apa yang Allah sampaikan kepadanya, Shu'aib mesti menyampaikannya kepada mereka khasnya yang belum beriman. Masya Allah.
Liqoi laisa alai dalun ila anna wa fiqul lak. Fa kaifa natabi'uka. Tengok bagaimana kerasnya hati mereka. Jadi kami tak patut, kami tak semestinya mengikuti kamu karena tak ada dalil. Tak ada alasan yang kuat bagi kami untuk mengikuti, menyetujui perbuatan kamu. Kami tak nampak alasan apa yang mewajibkan kami ikut kamu. Kaifa natabi'uka? Macam mana kami nak ikut? Dan terpaksa meninggalkan ajaran yang sudah turun-temurun kami warisi daripada tok nenek moyang. Yang mereka anggap, tentulah tok nenek moyang ini orang yang hebat. Orang yang hebat. Nanti saya tunjukkan ini. Dan yang keduanya, kalau itu masalah akidah, yang kedua ini masalah muamalah. Su'ab, kalau menurut agama kamu, perbuatan kami dalam berniaga ini salah, sudahlah pakai sendiri sajalah. Keyakinan kamu tu kamu pakai sendiri sajalah perniagaan kamu. Untuk kami ada undang-undang sendiri, ada peraturan sendiri yang kami dah sepakati. Jadi kamu tak payah menyibuk, campur tangan, cuba nak mengatur bagaimana sepatutnya kami berniaga. Tak perlu. Dan kami tidak punya alasan yang kukuh untuk meninggalkan cara ini dan mengikuti peraturan baru kamu. Sudahlah, kita buat dinding tebal-tebal dan tinggi-tinggi. Pembatas yang jelas. Wa'iyadzubillah. Subhanallah. Jadi kata sama ada kami nak tipu ke, nak kurangi ke, nak penuhi ke, menunaikan kewajipan ke, memberikan hak pada yang berhak ke, sudahlah. La nazilaf alfiyah menasak. Terpulang kami lah nak buat apa saja. Li'annaha amwaluna. Karena ini harta kami. Bila harta kami yang punya kuasa hak mutlak untuk mengurusnya, kami ikut suka kami. Bagaimana mungkin kami nak menguruskan harta kami ikut arahan kamu? Apa hak kamu campur tangan dalam mengatur kami dalam menguruskan harta kami? Laisa laha fiha tasarruf. Kau tak ada hak dalam hal ini, wahai Syuaib, untuk ikut campur urusan kami. Bagaimana kami membelanjakan harta kami. Keras ya? Itu kata As-Sa'di. Kata As-Sa'di. Jemaah sekalian, alasan-alasan dikemukakan oleh kaum Nabi SAW semuanya memang ya karena kedegilannya lah. Nak katakan logik, tak logik. Nak katakan hujah Nabi SAW lemah, juga tidak. Tapi semua itu menunjukkan betapa keras dan membatunya. Betapa kerasnya dan betapa telah membatunya hati-hati mereka. Itu yang pasti. Mereka langsung tidak mau membuka hatinya walaupun sedikit. Tidak mau menggunakan kecerdasan akal fikiran yang Allah anugerahkan. Mereka telah dibelenggu dengan nilai-nilai taklidul a'ma. At-taklidul a'ma. Taklid buta terhadap warisan tok nenek moyang mereka. Nabi SAW tidak putus asa. Manalah tahu suatu saat akal fikiran anugerah Allah ini dapat berfungsi suatu ketika. Nabi SAW masih terus ajak mereka berdebat. Nabi SAW terus membuat mereka hujah-hujah yang boleh difikir oleh mereka. Kata Nabi SAW, ayat 88.
Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min Rabbi. Qala berkatalah Nabi Shu'aib. Ya qaumi, wahai kaumku. Ara'aytum, apa pendapatmu? Tolong beritahukan aku. Itu mana ara'aytum? Ma ra'yukum akhbiruni. Itu makna ara'aytum, bukan adakah kamu telah melihat, bukan. Tapi ara'aytum maknanya apa pendapatmu? Beritahukan kepada aku. Ma ra'yukum akhbiruni. Wahai kaumku, aku nak tanya kamu. Apa pendapatmu? Dan tolong beritahu aku. In kuntu ala bayyinatin min Rabbi. Jika sekiranya aku ini berada di atas keterangan-keterangan yang nyata, bukti-bukti yang nyata, yang sahih, yang datang daripada Tuhanku. Satu. Warazaqani minhu rizqan hasana. Dan Tuhanku telah memberikan aku rezeki yang baik. Pertanyaan Syuaib, tolong beritahu aku pendapat kamu. Ada kamu masih akan menolak aku? Dan kamu tetap bersikeras berpegang dengan warisan nenek moyang? Ataukah apakah kamu masih akan terus menuduh aku sebagai orang majnun? Mari kita berpikir waras. Jangan terlalu emosional. Coba sedikit kita beri ruang berpikir rasional. Uji kesahihan. Sahih ke tak sahih? Betul ke tak betul? Nyata atau masih kabur? Bukti yang aku tunjukkan pada kamu. Jadi jangan kita ini dikuasai oleh perasaan benci sesama kita. Untuk mencari kebenaran tidak boleh seseorang dikuasai oleh perasaan benci. Ya mungkin sentimen suku dan sebagainya. Tapi kena berfikiran waras, cerdas, rasional, terbuka. Kalau kamu tidak mau tengok muka aku, sekarang tolong fikirkan hujah-hujah yang aku berikan. Begitulah maksudnya. Ya, mungkin kamu tak suka aku, tengok muka aku kamu tak suka, kamu marah, suka tak suka itu bukan fikiran rasional. Itu emosional. Nak mencari kebenaran, ya tolonglah untuk sementara berpikir emosional itu ditahan dululah. Jadi kalau kamu rasa-rasalah marah aja bila tengok aku, jangan tengok muka aku, tapi tolong dengarkan, fikirkan hujah, bayyinah yang aku sampaikan. Nah, ini bagus nih. Cara mencari kebenaran kita mesti berpikir itu. Berpikir rasional, bukan emosional. Sebab bila orang biasa sudah tak suka pada pribadi orang lain, apa yang disampaikan pun pasti ditolak. Ini bukan langkah yang bijak. Tak kata orang-orang tua lah. Kita tak suka anjing. Ya, betul. Kita tak suka anjing, kita takut anjing. Ya, betul, anjing tak suka. Tak apa. Takkan hanya karena kita tak suka anjing, benci anjing. Ketika anjing yang terlatih tadi memberitahu kita bahwa ada pencuri yang nak masuk rumah kita. So, anjing itu terlatih. Mana-mana orang yang tidak dikenali, ingin menceroboh, anjing itu akan menggonggong kuat-kuat. Dan dengan gonggongan yang kadang dengan cara yang lain, iramanya lain. Kalau ada tetamu, gonggongannya seperti ini. Kalau macam ni. Lalu kita, itu anjing. Memang saya tak suka anjing itu.
Ya susah nanti malah anjing itu, kalau dalam bahasa kita lah, bercakap benar. Bercakap benar, memberitahu ada pencuri nak masuk rumah. Tapi karena kita dah tak suka anjing, pemberitahuan yang benar pun kita tolak. Coba, itu berpikir rasional atau emosional itu? Inilah yang Nabi Syuaib mau. Kalau kamu ingin cari kebenaran, jangan terus berpikir emosional. Ya bolehlah kamu mungkin tak suka aku. Kamu anggap ini terpulanglah. Tapi tolong, fikirkan, renungkan, cerna betul-betul dengan fikiran waras, bayinah, bukti nyata yang Tuhanku berikan kepada aku. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu. Dan aku pun tidak hendak menyalahi kamu kepada apa yang aku larang kepada kamu. Maksudnya, hai kaumku, aku larang kamu tatfif kan? Iya, kamu larang kami tatfif. Kamu suruh kami memenuhi timbangan dan sukatan. Kamu melarang kami mengurangi sukatan dan timbangan. Tak boleh menipu. Ya, kami tahu itu larang kamu. Ketahuilah, ketika aku larang kamu pada itu, aku tidak akan mengingkari kamu kepada apa yang aku larang. Maknanya, aku pun tidak akan melakukannya. Sebelum aku melarang kamu melakukan perbuatan, aku dah tinggalkan. Bila aku suruh kamu melakukan perbuatan, aku pun dah buat. Tidak mungkin apa yang aku kata lain, yang aku suruh pada kamu lain. Tidak mungkin. Sehingga aku ni jujur. Bila aku kata, jangan menipu dalam sukatan, aku pun tak akan menipu. Penuhi oleh kamu sukatan dan timbangan, aku akan penuhi sukatan dan timbangan. Sembahlah Allah sahaja, jangan sembah patung. Aku pun sembah juga. Jadi aku suruh kamu ini bukan untuk kepentingan aku, bukan. Itu untuk kebaikan kamu. Kalau kamu fikir aku larang kamu mengurangi sukatan itu datang pada aku, salah. Larangan itu datang daripada Tuhanku. Tuhanku larang aku mengurangi sukatan, mengurangi timbangan. Nah, larangan Tuhanku ini aku panjangkan kepada kamu. Sehingga tidak mungkin aku mengingkari, menyalahi apa yang aku cegah pada kamu. Karena aku dengan kamu sama-sama hamba kepada yang di atas sana. Allah Subhanahu Wa Taala. Aku menyembah dia itu dia yang suruh. Karena Allah yang suruh aku menyembah dia, aku pun suruh kamu, aku panjangkan perintah ini pada kamu. Agar kamu juga menyembah dia. Sehingga nanti antara diri aku, dan kamu sekali yang nampaknya masih banyak perbezaan, suatu nanti akan sama. Bergeraknya sama, sama ke depan, yang dibuat sama, yang tinggal sama. Kan cantik. Karena memang kita akan menuju ke tempat tujuan yang sama. Allah Rabbul Jalil. Tengok, itu Nabi Soleh. Dan memang begitu. Tidak boleh kita cakap, suruh orang lain buat, tapi kita sendiri langgar. Larang orang lain. Jangan buat, lalu kita sendiri buat. Mana boleh? Tak boleh. Nabi SAW kata, ma uridu an ukhalifakum ila ma'narhakum anhu. Apalagi? Ini apalagi ya? Nabi SAW sudah dewasa. Kaumnya pun juga bukan anak muda. Lainlah kalau kita dewasa, suruh pada kanak-kanak, mungkin berkesan. Kita suruh budak, anak-anak, 5 tahun, 6 tahun, suruh buat, tapi kita sendiri tak buat. Nah, mungkin budak tak faham. Pasal mereka akan patuh apa yang kita ucapkan, bukan tengok apa yang kita buat. Ini yang jadi objek dakwah, orang dewasa semua, orang berfikir semua. Jadi betul-betul jujur. Apa yang
kata itu yang di kota. Menyatu antara ucapan dengan tindakan. Itu penting. Sangat-sangat penting. Bagi kita sebagai penyampai kebenaran. Lagi pula, tadi kamu tuduh aku macam-macam. Kamu kata aku menyibuklah, kamu ginilah, kemudian urusan kamu sudahlah, tak urus kami lah. Kamu kata aku ada kepentingan lah. Wahai kaumku, in uridu illal islah mastata'tu. Tidaklah aku menghendaki semua ini. Aku sanggup berjuang ini, aku sanggup berdakwah seperti ini, aku sanggup tegur kamu, aku rela kamu maki-maki. Aku tidak punya tujuan lain, aku tidak punya keinginan lain, illal islah. Kecuali nak mengislah. Nak perbaikan, memperbaiki. Itu saja. Aku nampak ada keburukan, maka aku berkewajiban memperbaiki. Itu saja. Mastata'tu, itu pun ikut kadar kemampuan aku. Betul, aku tidak punya kemampuan untuk membetulkan semuanya. Untuk mengubah tidak mungkin. Yang ada kuasa mengubah yakni Tuhanku. Aku hanya beritahu ini yang baik, ini yang buruk. Dan 100% aku tidak punya matlamat dan keinginan. Tak ada keinginan untuk jadi penguasa ke, jadi orang yang pemimpin kamu ke, jadi orang yang itu. Tak ada. Hanya islah. Perbaikan. Di mana saja aku nampak sesuatu yang tak baik, maka aku berusaha untuk menjadikan ia baik. Di mana saya aku nampak perbuatan yang baik, aku akan berusaha untuk menjadikannya lebih baik jika ada peluang. Tak lebih seperti itu. Islah. Jadi tak adalah kepentingan pribadi untuk jadi itu, jadi ini, jadi itu. Dan jika kamu terus menolak aku, melawan aku, menghina aku, menyerang aku, ya sudah. Wa ma taufiqi illallah, illa billah. Ma taufiqi illa billah. Dan tiadalah taufikku kecuali dengan Allah, sudah. Asal apa yang Allah lakukan, yang aku lakukan ini Allah setuju, sudah aku jalan. Jika apa yang aku katakan pada kamu ini Allah setuju, selari serasi dengan kehendak Allah, ya aku katakan. Adapun nanti akibatnya, risikonya kamu benci aku atau tak, itu no problem bagiku. La ba'asabi, tak ada masalah. Kalaulah dengan sebab aku menyampaikan apa yang Allah suruh aku menyampaikan, menyebabkan kamu benci aku, kamu tuduh aku bukan-bukan, tak ada masalah. Sebab tuduhan jahat kamu kepada aku tidak serta-merta menjadikan aku jahat. Betul kan? Tuduhan kamu kepada aku bahwa aku ni gila, tidak dengan serta-merta aku jadi gila. Kalau orang boleh jadi gila hanya dengan sebut gila, ya mungkin orang itu memang dah gila. Situ aku tak takut. Kamu tuduh aku gila ke? Bagilah. Tak ada apa-apa. Asal yang aku sampaikan ini selari sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Lagi pula apa yang Allah maukan daripada hambanya atau terhadap hamba ini hanya kebaikan. Tidak mungkin Allah menghendaki keburukan. Tidak mungkin Allah menghendaki kerusakan. So, kita ini sebetulnya tidak boleh punya apa-apa kepentingan dalam Islam. Kita diwajibkan untuk melakukan kerja-kerja yang tidak ringan, tapi kita tidak boleh ada kepentingan pribadi. Ingin nama ke, ingin sanjungan ke, ingin minta maaf kalau zaman sekarang. Untuk menambah pengikut ke. Tak boleh ada niat itu.
untuk menambahkan jumlah subscriber ke, mana boleh. Untuk menambah bilangan siapa yang like lah. Tak boleh. Menyangka kebenaran tidak boleh, untuk tujuan itu sama sekali tidak dibenarkan. Dan Allah Maha tahu ya, sekarang Allah Maha tahu benda ini. Kita tak tahu. Ya, kita husnudzon pada semua orang. Tapi akhirnya Allah sajalah yang Maha mengetahui. Ini dulu hamba-Ku ni rupanya bukan karena aku ni. Ini yang dulu hanya cari pengaruh ya, cari pengikut, sebab itu seronok. Ketika melihat subscriber dia ramai, woi, makin semangat. Ketika ia menyampaikan kebenaran tapi rupanya di respon dengan respon yang negatif, wah, dia akhirnya merajuk berhenti. Allah tahu itu. Inilah benda yang orang lain tak tahu, tapi Allah tahu. Ini yang kita mesti berwaspada, berhati-hati. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ke atasnya aku bertawakal, kepadanya aku kembali. Tengok, jelas sungguh apa yang diuraikan oleh Nabi Syuaib. Pertama, memberitahu pada kaumnya. Seakan-akan Nabi Syuaib berkata, wahai kaumku, adakah kamu akan terus menolak ajaranku? Kamu akan terus menentang aku? Walaupun aku telah berjaya menunjukkan bukti kebenaran, alasan yang nyata bagi kebenaran dakwaku, apa kamu akan terus menolak? Tolong kamu fikir. Kalau kamu menolak, maknanya kamu sudah tidak waras lagi berfikir. Karena dendammu kepada aku, bencimu pada aku, itu menghalang kamu kebenaran. Dan kebenaran yang aku terima, yang aku sampaikan ini, bukan kebenaran yang boleh diragui. Ini kebenaran rezeki daripada Tuhanku. Aku dilantik jadi utusannya. Dan tidak mungkin aku menyalahi apa yang aku suruh kamu buat. Bila aku suruh kamu buat, aku pun buat. Bila aku larang kamu untuk meninggalkan sesuatu, maka aku mesti dah tinggalkan. Tak mungkin aku menyalahi. Lagi pula niat aku hanya satu, islah. Memperbaiki yang kurang baik. Tapi ikut kemampuan yang ada lah. Tidak mungkin aku melakukan lebih dari kemampuan yang Allah berikan. Dan pengiktirafan kerja aku, keridhaan terhadap perbuatan aku, apa yang aku pertimbangkan setiap kali aku nak buat, tuh dia tuh, wa ma taufiqi illa billah tuh. Jika dia kata okey, ya aku jalan. Jika dia kata suruh, aku suruh buat. Bila dia kata jangan, ya kita berhenti. Sudah. Mana saja yang sesuai dengan kemauan dia, lakukan. Jadi kalau kamu menyerang aku, benci aku, haluk aku, sudah. Alaihi tawakkaltu. Aku tawakal pada dia. Aku jadikan dia sebagai wakil aku, pelindung aku. Maknanya kalau kamu ingin menjahanamkan aku, sebenarnya kamu, wahai kaumku, tidak berhadapan dengan diriku. Tapi kamu akan berhadapan dengan Allah. Tuhan yang aku lantik, yang aku pilih menjadi pelindung aku. Hadapi dia kalau kau berani. Bukan main-main. Ini lembut tapi isinya ancaman keras nih. Kalau kamu terus menyerang aku, bahkan ingin membinasakan aku karena kebijakan kamu kepada aku, sudah. Silakan. Tapi ingat, hakikatnya kamu tidak berhadapan dengan diriku seorang. Sebenarnya kamu akan berhadapan dengan Allah karena aku telah melantik, memilih Allah menjadi wakilku. Alaihi tawakkaltu. Segala urusanku, aku dah serahkan kepada dia. Hidup atau matiku. Berjaya atau tidaknya. Madarat yang engkau nak menimpa aku atau sebaliknya. Sudah, dia akan mengaturnya. Dan kamu berhadapan pada Rabbul Alamin. Itu ancaman yang keras tu.
Wa ilaihi unib, dan kepadanya saya aku sentiasa kembali. Rujukan aku terakhir yakni Dia. Tidak ada selain Dia. Ini menunjukkan ya mas sekalian bahwa Nabi Syuaib sebenarnya sangat yakin ya. Ketika ia berkata, ya qaumi ara'aitum in kuntum ala bayyinatin min rabbi, itu menunjukkan bahwa Nabi sangat yakin dan tenang dengan ajaran yang dibawanya. Itu satu. Dan memang seorang pendakwah pertama sekali kena yakin apa yang hendak disampaikan. Bagaimana hendak meyakinkan orang akan satu ajaran jika dia yang menyampaikan pun sendiri pun masih ragu? Iyalah, rasa-rasa pun macam tak pastilah. Ya kena yakinlah. Kalau tak yakin, ya jangan sampaikan dulu. Apa yang kita nak sampaikan, pertama kita kena yakin akan kebenarannya. Jika sendiri masih ragu, macam mana nak meyakinkan orang? Sebab kalau bila sudah peringkat yakin, apapun nanti pertanyaan, ketidakfahaman, keraguan orang yang disampaikan pada kita, kita mampu menguraikannya, mampu menghilangkan keraguan mereka. Karena kita ada yakin. Kalau kita sendiri belum yakin, macam mana nak menghilangkan keraguan orang? Itu satu. Yang keduanya, Nabi Syuaib juga yakin, ya, yakin tentang kebenaran yang dia bawa. Ya. Dia yakin betul, sedar betul bahwasanya Allah telah melantiknya menjadi seorang Rasul. Bukan itu saja. Yakin sungguh Allah telah memberikan segala, telah memberikan dan memberi kecukupan keperluan hidupnya. Wa rozaqoni minhu rizqan hasanah. Tengok. Tuhanku telah memberi aku rezeki. Aku dapat rezeki ini bukan sebab aku pandai menipu orang. Bukan. Aku cukup makan minum ni bukan sebab aku menipu dan perniagaan. Bukan, tidak. Sebaliknya, aku dapat makan minum, mencuri segala keperluan hidupku ini, yakni rezeki pemberian Tuhanku, dan rezeki itu semuanya halal belaka. Kerana aku perolehi dengan cara yang halal. Macam-macam. Artinya apa ya mas kan? Waktu itu Nabi Syuaib bukan orang miskin. Paling tidak Nabi Syuaib yakni orang yang telah berkecukupan dari aspek ekonomi. Itulah. Bahkan lebih daripada cukup. Dari aspek ekonomi serba berkecukupan. Sebab itu bila Nabi Syuaib melarang kaumnya berniaga, tidak jujur, ya itu patutlah. Coba kalau Nabi Syuaib katalah orang miskin. Kata dia miskin. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Lalu hendak berdakwah kepada kaumnya yang ahli perniagaan. Tapi caranya tidak betul. Dari segi logik akal, manalah ada kaum yang cuma akan menerima nasihat orang miskin. Miskin, nak bagi nasihat pada B. B, aku datang lagi nasihat pada kamu lah B. Awak ni berniaga, janganlah macam tu. Awak ni nak kaya macam tu lah. Kalau kamu ingin senang, ingin kaya dan Allah ridho, kamu kena buat macam ni. Ini kata A pada B. Apa jawab B? Kamu kena sedar dirilah. Tahu dirilah. Kalau kamu pandai sangat berniaga, berniaga sendirilah. Kamu kan miskin. Nak makan pagi pun masih berfikir. Nak makan petang nanti pun tak tahu. Ini nasihat kami yang soal ahli korporat. Ya pasti awal-awal ditolak lah. Sebab dianggap, kau ni langsung tak qualified bagi nasihat pada aku. Coba apa yang kamu hendak banggakan. Sehingga kamu merasa layak memberi nasihat pada aku. Bagaimana untuk berjaya dalam perniagaan. Engkau sendiri pun, kais pagi makan pagi, kais petang. Tengok. Situ Nabi Syuaib Allah telah beri rezeki yang cukup. Ya.
Atau mungkin kata, senanglah kau cakap. Kau macam miskin, senanglah kau cakap. Kalau aku ada harta banyak, nanti akan begini, aku akan. Ya, itu khayalan orang miskin. Awak masih miskin, bolehlah. Kalau awak dah kaya, belum tentu. Nah, di sini perlu juga ya, sebelum kita nasihati pada orang kaya, tapi cara kayanya itu salah, rukun Al-Quran, ya kita mesti kaya dahulu. Paling tidak syaratnya, walaupun bukan wajib ya, tapi akan lebih elok, lebih berkesan dakwah kita kepada orang yang kaya, tapi jalannya tak betul, kita kena kaya juga. Serba berkecukupan. Sehingga nasihat kita ni ada nilainya bagi mereka. Oh iya ya, dia pun kaya juga, macam aku juga lebih kurang. Tapi dia cara berkata jujur lah. Jadi memang ya patutlah saya dengar apa kata dia. Pasti manusia punya jiwa seperti itu. Karena dianggap, oh layak dia. Memang layak. Ya. Dia qualified lah bagi nasihat pada kita. Dia pun kaya. Tapi coba kalau Nabi SAW itu miskin. Bagi nasihat pada kaum yang semua ahli perniagaan. Siapa mau dengar? Saya itu Nabi SAW perlu tunjukkan. Kamu tahu tak? Apa yang aku sampaikan benar adanya dan aku sanggup membuktikan kebenarannya. Yang kedua, aku nasihat kamu supaya jujur dalam perniagaan dan mencari kekayaan. Ingat, Tuhanku telah memberi aku rezeki yang banyak dan halal. Sebagaimana kamu dapat rezeki keperluan hidup yang banyak, tapi dengan cara yang salah, aku dapat mendapatkan keperluan hidup yang banyak, tapi halal, rizqan hasanah. Jadi wajarlah kalau aku nasihati kamu. Paham ya di sini? Jadi kita itu rupanya betul. Begitulah cara dakwahnya Mas. Tidak mungkinlah. Bukan tidak boleh ya. Nampaknya susah. Bila kita miskin, berdakwah kepada orang membetulkan perang yang salah orang yang kaya raya. Lalu itu nasihat itu berkaitan perniagaan. Siapa mau dengar? Dahululah. Ini joke di pondok ya Mas ya. Jangan dipahami dengan sungguh-sungguh ya, ini hanya joke di pondok dulu. Pak Kiai. Coba kamu lihat bila di luar nanti, kamu beri sedekah pada orang susah, kamu bagi sedekah, bagi duit ke, bagi makanan, bagi ini. Nanti kan dia akan ucapkan terima kasih, ya pasti. Karena kamu bagi duit dia akan terima kasih lah. Tapi biasanya salah satu daripada doa mereka yang kita tolong yang miskin tu. Terima kasihlah Tuhan, mudah-mudahan Allah murahkan dan rezeki Tuhan. Mudah-mudahan Allah berilah kesehatan Tuhan, dimurahkan rezekinya. Tengok, kata Pak Kiai ini, kalau kamu tolong dia dengan bantuan, bagus. Tapi jangan berhenti di situ, dia kata. Tolonglah dengan memperbetulkan doanya tadi. Doa tadi memang tak salah. Dia mendoakan kamu dapat rezeki melimpah-limpah. Kamu dapat memberi mereka itu karena rezeki kamu berlebihan kan? Iya. Tapi peliknya mereka yang sebagai orang itu mendoakan kamu rezekinya berlebihan. Ada yang tak kena tak? Tapi macam mana Pak Kiai? Ya doakanlah. Katalah cik, ibu atau bapa, Pak Cik. Tahulah Pak Cik, terima kasihlah Pak Cik doakan saya supaya rezeki saya dimurahkan oleh Allah. Ditambah-tambah Allah. Tapi Pak Cik jangan lupa juga, Pak Cik adalah berdoa untuk diri sendiri. Berdoa untuk diri sendiri. Sebab insya-Allah Allah akan murahkan rezeki bagi saya. Sebelum Pak Cik berdoa untuk saya. Tapi elok Pak Cik doa untuk diri sendiri dulu ya. Ya Allah, sebab Pak Cik susah. Ini bukan meremehkan doa orang miskin ya, bukan begitu niatnya. Bukan.
Boleh jadi doa orang miskin tadi akan lebih cepat dikabulkan karena miskin. Masalahnya ia doa si miskin tadi agar rezeki yang kaya itu ditambah-tambah. Kan di situ agak-agak pelik. Kan lebih baik dia berdoa untuk diri sendiri lebih dahulu agar dilapan rezekinya sehingga satu hari tak perlu meminta-minta, kan begitu kan. Dan ayat ini mengajar kita ke arah sana paling tidak ya Mas Kiran, walaupun taklah secara langsung. Jadi kalau kita hendak membetulkan orang, hendak islah lah. Ya kita sedikit banyaklah. Hendaklah kita ini dipandang oleh orang yang kita nak islahkan itu sebagai orang yang layak menasihatinya. Itulah. Bila yang nak kita nasihati orang peniaga-peniaga kaya, karena mereka tadi jujur, pastikan kita ini sudah berkecukupan. Gitulah. Sudah berkecukupan dari segi keperluan. Sebab kalau tidak, nanti mereka akan gelak. Kau ni apa cita apalah, merepek aja. Awak sendiri pun merepat tepi jalan ni konon nasihat kita dua perniagaan tak apa-apalah. Walaupun nasihat kita betul, mungkin mereka menganggap itu remeh. Karena mereka anggap kita tak langsung, tak layak. Sebab itu Nabi Shu'aib terpaksa menyebutkan, aku ni kaya tau. Kalau bahasa kasarnya tu, wahai kaumku, aku ni kaya, rezeki banyak. Allah beri aku rezeki banyak dan semua halal. Aku mau kamu pun dapat rezeki yang banyak macam aku dan halal. Sebab selama ini aku melihat kamu dapat rezeki banyak tapi haram. Aku tak nak. Aku bukan tak nak kamu dapat rezeki yang banyak. Yang aku tak nak kamu dapat rezeki dengan cara yang haram. Itu yang aku tak ikut. Itu yang aku nak islah tu. Ya akhirnya mereka pun iya ya. Saya ingin kaya. Dinasihati oleh Shu'aib yang juga kaya. Kalau Shu'aib memberi cara yang betul pun boleh kaya, kenapa saya mesti memberi cara yang salah untuk kaya? Kalau ada cara yang betul untuk jadi kaya, kenapa pilih cara yang salah? Kalau berlaku adil pun boleh jadi kaya, kenapa aku memilih untuk berlaku zalim untuk menjadi kaya? Biar mereka berpikir begitu. Setelah melihat keadaan Nabi Shu'aib. Dia kata, warazaqani minhu rizqan hasanah. Macam itulah. Ya minta maaf lah sekali lagi minta maaf. Ini bukan masalah betul atau tidak nasihat itu ya. Ini bukan cerita masalah layak boleh ke tak boleh beri nasihat, bukan. Ini masalahnya ini seberapa kuat, seberapa besar kesan nasihat itu kepada yang dinasihati, sedikit banyak akan bergantung kepada keadaan orang yang memberi nasihat. Itu maksud saya. Orang miskin boleh nasihati orang kaya supaya jujur perniagaan biar tak kaya, boleh. Kalau pertanyaan boleh tak boleh, boleh. Nasihatnya betul. Minta maaf. Kita yang mungkin hanya dulu belajar lulus darjah 6. Darjah 6. Itulah sijil dia, darjah 6. Ya, tu naik sikit lah. PMR lah. Lalu kau cuba nasihati dengan cara yang beria-ia menasihati kepada orang yang nak ambil PhD pokoknya. Kalau kamu yang berjaya jadi PhD, kau tidak kili. Dia pula tahu yang kita ni hanya tamatan darjah 6 atau PMR. Apakah nasihat kita itu salah? Nasihat kita semuanya betul. Apakah nasihat kita itu tak boleh? Boleh. Masalahnya bukan boleh atau tak boleh, betul atau tak betul. Masalahnya, seberapa besar kesan nasihat itu pada yang diberi nasihat. Kalaulah kita hanya tamatan darjah 6, bagi nasihat pada kawan yang nak ambil master atau PhD supaya cemerlang, bla bla bla. Nanti kesannya pada orang itu mungkin sedikit atau tidak ada. Awak dan PMR baru tak lepas, kau nak mandai nasihat aku. Nah itu, jadi kesannya tak ada walaupun yang kita ucapkan itu betul. Awak coba nasihat aku. Awak sendiri pun kais pagi makan pagi, coba nak nasihat kita gini-gini.
Wah, nasihat tu betul. Ya. Boleh tak boleh? Boleh. Masalahnya ayat ni mengajar kita bukan masalah boleh tak boleh, betul atau tak betul. Masalah ni keberkesanan nasihat itu kepada yang dinasihati. Sebab itu Nabi SAW kata, aku pun kaya tau. Kalau dalam bahasa kasarnya Nabi SAW kata, aku pun kaya tau. Tengok hartaku. Dan semuanya rezeki daripada Allah dan halal belaka. Dan aku dapat hari baik ini bukan kerana menipu. Kalau aku boleh kaya dengan cara yang jujur, kenapalah kamu untuk jadi kaya perlu menipu? Ya aku tak suka karena menipu kamu itu, bukan jadi kayanya. Ya akhirnya kaumnya pun, oh iyalah, memang layaklah ucapan saya untuk didengar itu layak. Itu maksudnya. Jadi kita kena layak untuk nasihat. Bukan boleh tak boleh. Kalau kita boleh, sila nasihati bila-bila. Sebab kalau yang kita nasihati, yang nasihat kita betul. Ya. Hukumnya pun boleh. Kita pula dianggap layak memberi nasihat pada orang itu. Pada orang itu. Ya, insyaAllah nanti nasihat itu akan berkesan. Gitu lah. Sekali-kali minta maaf nih contoh ya, sekarang contoh. Kata kita jadi pegawai konselor umpamanya. Kita sebagai konselor, kita sebagai pegawai sulh. Perdamaian kan sulh ni. Biasanya ada kes rumah tangga, suami istri yang ingin bercerai, tapi masih ragu-ragu cerai atau tidak, atau mungkin masih boleh diselamatkan kuahnya, pergi ke pejabat sulh. Di situ ada pegawai yang terlatih bagi nasihat agar rumah tangga itu begini, ini. Janganlah sampai berpisah hanya karena itu. Kan itu isu. Tiba-tiba pasangan suami yang nak pergi jumpa pegawai sulh tadi, yang ingin nasihat agar keluarganya ni dapat dipertahankan, jangan sampai cerai. Tiba-tiba pegawai tadi semua sudah tersebar beritanya. Latar belakangnya sudah diketahui oleh umum. Boleh diakses di mana-mana website. Bahawa pegawai bernama ini sebetulnya sudah kahwin sebanyak 12 kali. Dan ini isteri dia yang ke-13. Dan dengar ceritanya, dengan isteri yang ke-13 ini pun masih dalam proses perceraian rumah tangga. Agak-agak kalau lah pasangan suami isteri itu nak jumpa orang yang nasihat tu rekod macam tu, hanya percaya tidak. Ini bukan masalah boleh tak boleh. Orang itu boleh aja bagi nasihat. Tak haram. Tapi kita yang nak minta nasihat ini pasti layak ke orang bagi nasihat. Ini bagi nasihat pada kami supaya kami tak bercerai, tapi dia sendiri sudah punya rekod 12, hampir 13 nak perceraian. Itu maksudnya. Jadi tak cukup kita hanya beralasan ini boleh, ini betul. Agama suruh. Ya, jangan begitulah cara berfikirnya. Agama suruh betulkan, kita betulkan. Jangan setakat itu sahaja. Betul. Bila tengok maksiat, agama suruh kita betulkannya. Itu betul. Tak diragukan. Dan kita boleh menasihati. Tidak salah. Ya memanglah. Tapi kalau kita bercerita tentang seberapa besar kesan nasihat kita itu dapat mengubah orang yang jahat tadi. Nah, kalau kita mengambil kira ini, nanti kita akan, oh iya, kalau sekarang nasihat, nanti kita hanya berbuih melepaskan tangga lah. Dia tu mungkin tak berubah apa, bahkan malah benci kita. Apa kata kalau, nah ini penting. Istilah sekarang, wibawa orang yang lagi nasihat. Sebab itu Nabi SAW saya ulangi, dengan bangga nyatakan, aku ni kaya tau. Hartaku banyak tau. Dan semuanya halal tau. Aku peroleh dengan cara yang halal pun aku boleh kaya. Kenapa pula kamu pilih jalan yang menipu, yang zalim hanya untuk kaya? Sebab itu aku ingatkan kamu. Saya ingin berkesanlah, diharap. Tingkat keberkesanannya itu sangat tinggi. Walaupun kita tak dapat pastikan mereka akan berubah. Itu cerita lain. Tengok agama ni, Masya Allah. Artinya dalam
perintah agama kepada kita untuk buat satu-satu. Jadi bukan cincin asal buat ya rupanya. Kena mengambil banyak faktor. You mesti gini, you gini, sini. Ya contohlah. Ketika saya suruh mereka solat kepada Allah. Dia sendiri sudah rajin solat. Itu penting sekali ya. Itu penting sekali. Menginasihi orang lain. Pakar motivasi untuk beri nasihat pada orang supaya berjaya. Ya, dia sendiri kena berjaya lah. Jangan dia sendiri termasuk orang yang koleksi kegagalan, tapi ingin menasihati orang supaya tak gagal. Susahlah. Maksudnya sebagai fitrah manusia, dengan fitrahnya, agak susah nak menerima nasihatnya. Begitulah. Bukan mustahil menerima nasihatnya, tapi agak berat menasihatnya. Dan diberitahukan bahwa menyampaikan ini semata karena Allah. Tidak mengharapkan apa-apa pulangan, kecuali hanya islah, perbaikan bagi orang yang dinasihati. Kepentingannya, manfaatnya bukan untuk diri sendiri, tapi kepada orang yang diberi nasihat. Jika mendengar nasihat, berikan dengan terus ikhlas, dan sebagainya itu, membuat mereka marah, benci, mengamuk, melawan, ya sudah. Kalau kamu melawan aku, sudah. Aku serahkan hidup mati aku, selamat atau tidak jadi aku, kepada dia. Karena aku jadikan dia wakil. Tawakkaltu, alaih tawakkaltu. Aku lantik, aku jadikan Allah sebagai wakil pelindungku. Mana kamu tidak melawan aku, tapi kamu melawan dia. Akhirnya mereka berpikir, tugas aku kalau begitu ya ilaihi unib. Aku kembali kepadanya. Kembali pada semua dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah kalian, nampaknya 2 ayat saja saya sampaikan pagi hari ini. Mudah-mudahan menjadi peringatan bagi kita semuanya. Dan tafsir yang kedua tadi sebenarnya saya kutip dari salah satu kitab tafsir saja, ini tafsir As-Sa'di sahaja. Tafsir yang lain saya tidak sempat menyampaikannya. Tapi nampaknya beliau sudah memberikan uraian agak panjang lebar. Jadi mudah-mudahan ia memberi pencerahan bagi kita semua. Itu saja, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.